Nyob zoo na, cov phooj ywg na, hnub no txiv pum peb tus nam ntxawm lawm es peb mus nrhav na, leej twg pum los caum peb mus nrhav saib puas pum, mus los ob hmos los hab ib hnub na, nrog peb mus nrhav na, saib puas pum na. Es yog peb mus, peb mus kws. Peb mus koj nrhav los yog mus ua li kws hab hab na. Mej mus mej taug haav ntawm tso nrag tim tej. Cov nplej no xav na, xav tau zoo nkauj kawg li na, nab txwj ploog li os. Peb yeej nqis no tsuas nrag haav, tes tej nplej no tsuas lub hav zoov tid na. Peb mus lub tid saib puas pum, tsis pum ces tsis pum qab mus nrhav twg li na, ib tsoom phooj ywg. Tuaj txug pem na, tuaj txug ntawm tej nplej xav xav os. Nrog peb mus, nag hmo peb nrhav nrhav tsaus ntuj tsis pum, tag kis no peb noj tshais tag peb rov qab mus nrhav na. Tam no caum peb mus saib peb puas nrhav los. Muaj xyaa teeb peb tseem mus nrhav na, peb nrhav saib puas pum, peb npaum no mus li na. Peb plaub tug ho ob tug txiv neej nrog peb mus na. Peb yuav mus tom hav zoov, lub hav zoov no faab kawg li. Ua, mej puas laj mus na? Ua zoo os. Saab kawg li na. Peb mus txug ntawm lub hav raws ntus ntus no na. Xyoob ntaus nti no li na. Saab dlhau li os. Cov raws no yog peb le na. Txav coj hab kawm os. Cov xyoob hab kawm ces cov nuav na. Ob tug tsis taug li os. Peb nrhav tsis pum li na. Peb mus no tso, dlua qhov mus rau tom hav xyoob hab os. Ib tsoom saib suav dlawg na, leej twg pum los caum caum saib peb na. Peb nrhav peb tus niam ntxawm tsis pum li na. Nws mus tau ib hnub hab ob hmo lawm os. Leej twg paub saib los paab saib na. Peb nrhav tsis tau li na. Peb coob coob moo li xwb os. Hav zoov zoo no xwb yuav caag ua nrhav los tuab neeg na. Xauj xauj pem tej teb hab saib puas pum. Hav khaub, hav zoov no xwb na, mus nrhav tuab neeg ces tsis pum qaab nrhav li na. Es lub rov tim mas puab qaab tsis tau ne. Ua koj es peb yuav mus txug qhov twg mus no? Ob tug nrhav lug txug tom huv na. Meb hu hu saib puas hnov. Meb hu hu saib puas hnov. Peb tuaj nrhav peb tus niam ntxawm mas ntxim hlub kawg li na, faab kawg li na. Hla haav tauj moog ua no xwb na. Hov luag teb hu koj xwb ho twb yog kis hov koj xwb mus hov koj twb tom, mus hov koj twb tom koj, es twb tom haav koj xwb. Mus hav zoov xwb na, dlej ob lub txwv. Pom koj no, dlej los saib zoo cas. Peb tuaj tuaj peb nqhis dlej hab tuaj tshaib plaaj na. Peb tuaj tuaj twb taav su lawm os, es twb txiv tus na. Mej saab kawg li tsi yog. Tam no mas ib paab sab saab li na. Ua tsi tau paab li os. Saab kawg li na. Peb lug nto kiv lug lauj. Kub kub peb nto kiv lug tsi pum ces peb mus tsev na. Peb mus tsev hab, peb mam tsooj nrhav twg. Peb lug puag tim lub haav ntawd lug na. Saab kawg li na. Tsi taug li na hom. Peb lug los tim lub vuas haav ntoo ntawd lug na. Peb mus yos tag nrho lub haav ntoo tsi pum li na. Ces peb mus tsev es saib yuav mus nrhav rua qhov twg xwb na. Ib tsoom phooj ywg, peb nrhav nrhav peb laaj taag li na. Tsi paub has tas yuav mus nrhav rua qhov twg li na. Hnub no yog ib hnub tshav ntuj kub kub li, mus ko taw xwb mus tsi taug li na. Mus tsi pum qaab mus nrhav qhov twg taag li os. Ua no xwb ne, ib ntsis peb mus tsev peb mam tso mus nrhav seb pum nyob twg ces peb mam tso thaij dlua ib tsoom phooj ywg saib na. No xwb peb mam sib ntsib dlua na.